leh jaˇ chehˇ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ chehˇ haꞈ g'a mawˬ chehˇ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ce yaˇ-oˬ. Hk'a ce a viˉ a nyi teˇ hpaˍ geh lo laiˉ pawˆ la leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ce. Awˬ hk'oˆ aꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh a g'a kawˆ henˇ tuˬ awˬ yanˇ kawˆ g'a chehˇ pa taw, hk'a ce a viˉ a nyi awˬ chawˇ awˬ paˉ leh awˬ bon te chehˇ ce saˍ laꞈ saˍ maˍ teˇ hpaˍ liꞈ hpu ha liˇ chiˇ mvuh ce yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ve dawˇ ngawˬ gaˇ ce awˬ lawn a shinˉ, awˬ chawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ g'aw k'ai taˍ piˇ ce liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hkawehˇ te le oˇ ve, nawˬ ngaˬ aˬ meh a yaꞈ nyi yehˇ kiˍ yehˇ cawˇ loˍ kiˍ loˍ cawˇ chehˇ ce, awˬ tcuhˍ awˬ yanˇ miˬguiˬ ve chi ve htaꞈ a nyi g'a hpanˍ k'ai tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ pa taw leh, hk'a neˉ leh a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo doꞈ kiˍ laˬ cawˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hk'a ce a viˉ a nyi awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ nehˇ chehˇ lo chi hk'e te g'a la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a maˍ g'a sheˉ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ce chi ve awˬ, ngaˬ liˇ puiˍ jaˇ cheˇ jaˇ leh nyi hehnˇ geh lo la leh, nyi hehnˇ haˆ ca maˍ ca sheˉ ce teˇ ceuˬ awˬ maˇ heˆ hawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ teˇ geh hk'a hk'a shuˍ shiˍ viˉ gaˇ tcuh chehˇ haˆ pa taw leh, ngaˬ shiˍ laˬ ce hk'a shuˍ, ngaˬ liˇ nyi hehnˇ haˆ k'awꞈ shiˍ tcuh viˉ gaˇ ce, awˬ bon g'a viˉ gaˇ chehˇ pa taw, ngaˬ nyi hehnˇ geh la leh, teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ k'ai tuˬ leh ngaˬ hk'e hk'e yuˬ te awˬ hk'e, awˬ chawˇ nyi hehnˇ ve saˍ laꞈ hpehꞈ ce, yawˇ ngaˬ ha liˇ la leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ le teˇ geh ca piˇ daꞈ laˇ oˇ ca pa taw, G'uiˬsha bon iˍ ce yaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ce yaˇ. Hkawehˇ te le g'oˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e shu ha ca g'a tuˬ haˍ jaˇ mehˍ. Awˬ yanˇ chi hk'e shu ha ca g'a tuˬ, a nyi awˬ tcuhˍ awˬ yanˇ chi hk'e te leh daꞈ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi kawˆ g'a tuˬ hk'a sha sha maˇ heˆ. Hkawehˇ te le g'oˇ ve ngaˬ liˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ tawˇ chehˇ pa taw leh, nyi hehnˇ hk'a peu-eˬ shaw shiˍ shaw mawˬ chehˇ hawˬ. Hkawehˇ te le g'oˇ ve ngaˬ ve awˬ to te tuˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ngaˬ haꞈ k'awꞈ yehˇ tcuh gaˇ shiˍ chehˇ pa taw leh, ngaˬ ve nyi ma shiˍ chi ve awˬ suhˍ kawˆ kuˬ leh kawˆ te laˬ chehˇ pa taw, tawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ suhˍ paˍ leh ngaˬ te ga gaˇ chehˇ pa taw leh, ngaˬ nyi hehnˇ geh la leh teˇ geh a liꞈ hpu tcuh kiˇ ce yaˇ hpeˇ leh henˇ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi liꞈ hpu chi ve awˬ, nyi hehnˇ liˇ maˇ g'a kaˇ dawˬ ce teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ liˇ kaˇ dawˬ chehˇ ce, hk'aˬ htaˇ liˇ shiˍ tcuh chehˇ ce pa taw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'awˇ ce awˬ piˍ awˬ suhˍ maˇ cawˇ g'awˇ ce, hk'aˬ htaˇ liˇ hk'a hk'a shuˍ leh hpehꞈ chehˇ ce g'awˇ ce, hk'aˬ htaˇ liˇ maˍ pehˉ viˉ ce, pehˇ g'uiˇ hk'a hk'a shuˍ meh jaˇ chehˇ pa taw leh, nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo liˇ meh jaˇ ce pehˇ g'uiˇ hk'a hk'a shuˍ hpehꞈ viˉ leh dawˇ laˇ ce, ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ce yaˇ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ a viˉ a nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ beˬ chi lawˇ chi htaꞈ g'a hkanˍ chi awˬ lawn chi ve htaꞈ hk'a neˉ leh tcuh tcuh g'a dawˇ ngawˬ ve, nawˬ ve nyi ma ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo a shu awˬ hk'aw hk'e dawˇ mawˇ chehˇ naˍ, teˇ pehˇ pehˇ awˬ lehˬ, Yeˍsuˆ nehˬ hk'e tawˇ maˇ hkanˍ g'a ce, awˬ lehˬ yawˇ awˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ chehˇ-oˬ leh chi hk'e yonˍ ce yaˇ. Teˇ pehˇ pehˇ awˬ lehˬ, a shu yawˇ hk'aˇ a loˍ htaꞈ cuˇ leh leh te chehˇ ce chaw teˇ hpaˍ awˬ lehˬ, Yeˍsuˆ heh lehˬ g'aˇ te maˇ g'a haw leh chi hk'e yonˍ chehˇ ce yaˇ. Hk'e liˇ Yeˍsuˆ k'oˆ laˬ ce tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo laiˉ kaˇ laiˉ pawˆ Yeˍsuˆ a shaˍ liꞈ hk'aw lo g'a mawˬ ce, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ chi ve htaꞈ nawˬ shiˍ laˬ ce hk'a shuˍ, nawˬ shu haꞈ liˇ te tuˬ maˇ maˍ viˉ ve nawˬ mvuhˇ naw ma hk'aw lo i chehˇ ce chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ k'o leh, chi hk'e k'oˆ laˬ chehˇ g'a mawˬ chehˇ pa taw, ngaˬ nyi hehnˇ geh la leh teˇ geh a liꞈ hpu chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ cawˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ a viˉ a nyi awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi liꞈ hpu nyi chi ve g'awˬ ngawˬ htaˇ, ha lehˬ tuˬ hk'a pehꞈ cawˇ ce hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˇ lo le, awˬ lawn maˇ shehˉ ceuˬ leh cawˇ ce mehˍ. Henˇ yuˬ tuˬ awˬ lawn maˇ shehˉ ceuˬ leh hk'a pehꞈ liˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ lawn maˇ shehˉ ceuˬ awˬ lawn leh dawˇ ngawˬ ce yaˇ. Awˬ lawn maˇ shehˉ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo naˍ baˬ teˇ maˇ hkawˇ k'oˆ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ htaꞈ laˇ peuˬ ce ce. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ maˇ kaˇ sheˍ htaˇ lo awˇ chi nyi awˇ chi ha k'oˆ ce mehˍ. Awˇ chi nyi awˇ chi ha gaˇ ve a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ce chaw yaˇ teˇ hpaˍ hkawehˇ hpehꞈ le. A nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˇ chi awˇ chi ha maˇ kaˇ. Shu chaw mawˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ce, caˇ ce awˬ shehˍ nyi leh k'oˆ ce mehˍ. Awˬ g'uiˇ dawˇ ce awˬ suhˍ nyi hk'a gaˇ hkanˍ k'oˆ ce. Yeˍsuˆ awˬ awˇ chi nyi awˇ chi haꞈ hehˉ tiꞈ hk'aw lo awˬ ha hpu haꞈ shiˍ k'ai leh leh, yawˇ haꞈ miˇ awˬ miˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ la leh yawˇ haꞈ beˬ hteꞈ lawˬ te ve te meh. Awˉ lawˉ neˬ chi ve haꞈ hk'aˬ hk'e ca dawˇ nawˬ htaˇ, a nyi caˉ chi dawˇ chi haꞈ pa taw leh neˇ haiˬ la beˬ a ve, chaw yaˇ meh a shaꞈ teꞈ htaˇ hkawˇ hkeh hpehꞈ le. Tawˇ haˍ tuˬ leh maˇ chehˇ meh, suhˉ ve piˇ ve lawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve haꞈ hk'e te le. Yeˍsuˆ yawˇ neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ haꞈ yawˇ haꞈ laˬ k'oˆ laˬ beˬ le. Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ hkeh k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hkeh k'oˆ laˬ hkeh k'oˆ ceh meh. Hkaoˍmonˇ haꞈ pa taw leh a shaꞈ g'a te chi teˇ ceuˬ maˇ heˆ ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ha leh ceh leh cuˇ leh a shaꞈ g'a te lawˬ leh, hkeh k'oˆ kaˬ laˬ hkeh g'a mawˬ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'uˇ cawˬ hk'e te le. Chaw yaˇ ca k'oˆ maˇ piˇ ce, awˬ bon awˬ shiˍ laˇ shawˍ pehˍ laˬ ce awˬ ceuˬ hpehꞈ chi pa taw leh, Yeˍsuˆ liˇ yawˇ awˬ pa ve Yaˇ hpu hpehꞈ le. Yawˇ haꞈ yiˍ jaˇ ce mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ce neˇ haiˬ Saˍtanˍ lo yawˇ haꞈ hk'e te la tuˬ tcuh le. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hkawˇ maˇ na meh. A meh a nyi yaˇ nyi liˇ Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ haꞈ maˇ na leh, neˇ haiˬ beˬ ce lawˇ ce awˬ hkawˇ haꞈ g'aˇ na k'ai chehˇ ve. Miˬguiˬ chi awˬ htaˇ lo hkawehˉ dawˇ maˇ g'a dawˇ haˍ ce awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a pehˉ vaˇ k'oˆ laˬ ce haꞈ nawˬ ngaˬ g'a mawˬ chehˇ ce meh. Haꞈ ce a viˉ a naˉ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ baˬ nyiˇ maˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw k'oˆ laˬ le k'oˆ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ce bon yehˬ nawˬ awˬ htaˇ lo ce. A meh a nyi chaw geh chehˇ ce bon yehˬ chi ve teˇ maˇ daꞈ kehˬ ce maˇ heˆ, daꞈ daꞈ kehˬ ce yoˬ. Hk'e te chi ve awˬ luˬ maˇ ceh maˇ heˆ ce, awˬ luˬ maˇ awˬ hk'oˆ miˇ lo naˉ lo k'oˆ chehˇ ce meh, g'aˇ miˬ hk'aw miˇ lo naˉ lo shiˍ ve leh heˍ leh hkawehˉ te le ce le. Oˇ ce ngawˬ ceh maˇ cawˬ lo, maˇ cawˬ lo miˬ a lo k'awˇ ce hk'a ve, nawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve hkiˬ tuˬ haꞈ maˇ g'a heˆ tuˬ maˇ loˬ. Nawˬ haꞈ lawˬ leh haꞈ chiˇ lehˬ lawˬ ce. Neˇ haiˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ a leh hk'e yi piˇ ve ce meh. Yeˍsuˆ hkawˇ hkeh k'awꞈ k'oˆ le k'o, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha haꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ haw ce. A htoꞈ te leh hkeh k'oˆ le k'oˆ ve, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve nawˬ tawˇ hkawˇ haꞈ nawˬ maˇ na ve, nawˬ liˇ suhˍ jehˇ chehˇ nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yawˇ shiˍ chehˇ chehˇ a pa taw leh, Yeˍsuˆ neˇ haiˬ haꞈ hkeh k'oˆ ve chehˇ ce meh. Neˇ haiˬ awˬ yawˇ suhˍ jehˇ tuˬ a lawˬ chehˇ chehˇ pa taw, yawˇ hk'aˬ htaˇ le lawˬ chehˇ chehˇ pa taw, Yeˍsuˆ liˇ yawˇ tawˇ hkawˇ haꞈ na ve, yawˇ hk'aˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve leh dawˇ leh hkeh g'a te chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ve shehˉ tawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo hkawˇ hkeh k'oˆ le k'oˆ ve, daꞈ jaˇ ce awˬ co lo kehˬ mawˬ jaˇ ce awˬ ti awˬ hk'aw lo k'awˇ shiˍ k'ai ce ceh teˇ hkawˇ, kehˬ mawˬ jaˇ ce awˬ htaˇ lo k'awˇ shiˍ k'ai leh hkawˇ te le ve, maˇ loˬ ngawˬ ceh maˇ cawˬ lo. Awˬ to awˬ hk'aw lo cawˇ ce daꞈ jaˇ ce venˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ haꞈ mawˬ ve ce ce, maˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ te le k'oˆ ve, maˇ ve awˬ ngaˇ piˇ gaˇ ce chaw a leh ngaˇ piˇ ce g'uˇ ceh mehˍ neˇ haiˬ ve, yawˇ maˇ piˇ gaˇ ce chaw haꞈ ve yawˇ maˇ piˇ g'uˇ ceh cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw hkeh k'oˆ a cawˬ. Miˬguiˬ chi ve awˬ htaˇ lo ngaˇ piˇ gaˇ ce chaw haꞈ leh yawˇ piˇ tuˬ g'uˇ cawˬ. Hk'e te chehˇ pa taw nawˬ ngaˬ haꞈ ve nawˬ ngaˬ haꞈ chi tcuh nehˉ a ceh tehꞈ leh a kuˬ nehˉ a ceh piˇ a ce. Oˇ hk'e te ve maˇ loˬ ve venˇ teˇ hpaˍ heˍ leh, ngawˬ shaˍ ce awˬ ceuˬ, daꞈ kehˬ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ haꞈ piˇ a lawˬ leh hk'e k'oˆ ve chehˇ ce mehˍ. Yeˍsuˆ haꞈ oˇ hk'e yiˇ piˇ le lawˬ ve, nawˬ ngaˬ haꞈ a meh yaˇ nyi hkawehˇ dawˇ hawˇ ve, teˇ pehˇ pehˇ lehˬ teˇ ceuˬ lehˬ teˇ hk'e dawˇ, nyiˇ pehˇ lehˬ nyiˇ ceuˬ nyi hk'e dawˇ leh oˇ hk'e k'oˆ ve te yaˇ. Nawˬ haꞈ tawˇ hk'e te laˇ tcuh ve teˇ pehˇ pehˇ lehˬ, ngaˬ awˬ meh awˬ hk'oˆ heˍ gaˇ chehˇ pa taw leh, mvuhˇ miˬ ve chi hk'e ma ma ve haꞈ lehˬ, a shu liˇ maˇ g'a, maˇ g'a heˍ leh maˇ g'a uˉ peunˍ g'aˇ teˇ chaw maˇ cawˬ. Miˬguiˬ htaˇ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ce jawˇmawˇ teˇ hpaˍ liˇ awˬ meh awˬ hk'oˆ cawˇ ce haꞈ pa taw leh, mvuhˇ miˬ haꞈ uˉ peunˍ chehˇ cawˬ. Mvuhˇ miˬ haꞈ uˉ peunˍ chehˇ pa taw leh hkawˇ te le g'oˇ ve, awˬ meh awˬ hk'oˆ iˍ gaˇ mvuh gaˇ chehˇ pa taw, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ a loˍ haꞈ leh ca maˇ g'a-oˬ. Chaw yaˇ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ ca leh uˉ peunˍ ce teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ce, chaw liˇ miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hkawˇ hk'e te duˇ vehˬ sheˉ vehˬ chehˇ ce haꞈ g'a mawˬ ce mehˍ. Hkawehˇ te le g'oˇ ve, Yeˍsuˆ haꞈ hk'e te leh, shehˍ pawˆ shehˉ ceuˬ yuˬ leh peˍ liˇ, Yeˍsuˆ yawˇ haꞈ hkawˇ hk'e te k'awꞈ k'oˆ hkawˇ ve le g'oˇ ve, Saˍtanˍ-oˬ, ce Saˍtanˍ-oˬ, k'ai loˬ. Awˉ lawˉ ve nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha haꞈ lehˬ a nawˇ a kuiˬ g'a piˇ leh, yawˇ ve kanˉ haꞈ lehˬ nawˇ g'a piˇ tuˬ-oˬ leh, Yeˍsuˆ neˇ haiˬ haꞈ uiˍ hkeh kuˇ ve ce yaˇ-oˬ. Mvuhˇ htaˇ, mvuhˇ teˇ yanˇ hawˬ neˇ haiˬ hkawˇ te le k'oˆ ve, Yeˍsuˆ haꞈ haˉ daꞈ leh teˇ chaw teˇ yanˇ hk'oꞈ leh ce yaˇ-oˬ leh hkeh k'oˆ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ce a ve a na awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu ce ve haꞈ g'a ngawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ kanˉ te laˬ ce awˬ ceuˬ shehˉ ce ve neˬ ce ve haꞈ nawˬ ngaˬ awˬ htaˇ lo laˇ gaˇ ve hkawehˇ hpehꞈ ve lo le. Chaw yaˇ meh a shaˉ teˇ htaˇ hk'a neh maˇ dawˇ nawˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ kuˉ chehˇ ce tawˇ hkawˇ maˇ ve haꞈ na maˇ g'a ve le. Nawˬ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ leh ce yaˇ-oˬ. Hkawehˇ te le k'oˆ ve, a meh awˬ ceuˬ awˬ yanˇ ce ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ce ve awˬ htaˇ lo hkawehˇ te le k'oˆ ve, G'uiˬsha ve haꞈ a loˍ liˇ ca ce mehˍ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh liˇ cuˇ leh G'uiˬsha haꞈ ca ce haꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ beˬ ce lawˇ ce awˬ lawn neˬ ce ve haꞈ yuˬ leh chi hk'e te tehˉ maˍ laˬ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Hkawehˇ te le k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ liˇ yawˇ yanˇ ce liˇ cawˬ ce yaˇ. Teˇ pehˇ pehˇ ve G'uiˬsha haꞈ maˇ yawˇ yanˇ ce liˇ cawˬ ce yaˇ. Teˇ pehˇ pehˇ ve bon liˇ shiˍ hkanˇ haꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ce awˬ hk'aw lo ca leh te ce chaw liˇ cawˬ ce yaˇ. Teˇ pehˇ pehˇ ve bon liˇ shiˍ hkanˇ haꞈ cuˇ leh hk'a neh leh hteˇ cawˇ ce awˬ hk'aw lo ca leh te ka ve chehˇ ce liˇ chaw hk'a pehˍ vaˇ cawˬ chehˇ ce yaˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ haꞈ teˇ pehˇ pehˇ ve lehˬ, hk'a neh yawˇ yanˇ leh taꞈ yeˬ ce tawˇ hkawˇ yaw leh chiˇ mvuh ce teˇ hpaˍ liˇ hk'a pehˍ cawˬ ce yaˇ. Teˇ pehˇ pehˇ ve awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ haꞈ liˇ hk'a neh maˇ yawˇ maˇ yanˇ mehˍ. A htoꞈ te le k'oˆ ve, a meh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo beˬ ce lawˇ ce hehnˇ chehˇ pa taw, ngaˬ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ hk'aw g'a chehˇ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ce awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo mvuh ce gaˇ chehˇ pa taw leh, a e a pa-oˬ, a sawehˇ lo na cawˇ lo a nyi mvuhˇ miˬ lo liˇ maˇ g'a hehnˇ miˬ caˇ vaˇ caˇ ce haꞈ pa taw leh hkawehˇ te le. A meh chaw yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ htaiˍ mvuh ce awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ chehˇ pa taw, a e a pa hkawˇ liˇ maˇ na gaˇ ce yaˇ. Shu chaw mawˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ laˬ ce cawˬ ce hkeh k'oˆ awˬ hk'e mehˍ. Chaw mawˇ tawˇ hkawˇ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ laˬ ce awˬ, chaw mawˇ liˇ laˬ ce hkeh ceh liˇ maˇ gaˇ sheˍ. Hk'e te chehˇ daꞈ ce tawˇ hkawˇ a e a pa maˍ ce teˇ g'aˇ liˇ na yuˬ leh, maˇ te k'ai cawˇ ce maˇ heˆ. Te k'ai cawˇ ce mehˍ. A miˬguiˬ htaˇ lo a e a pa-oˬ, hkawehˇ te le, miˬguiˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw ma ve G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ awˬ mehˍ. Chi ve haꞈ hk'a neh leh na g'a leh shiˍ daꞈ pehˇ daꞈ k'ai g'a cawˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te chehˇ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a neh leh maˇ dawˇ nawˇ ve miˬguiˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a meh beˬ ce lawˇ ce, tuˇ ce hkanˍ ce, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hehnˇ jaˇ chehˇ pa taw leh, laiˉ ceuˬ paˍ ha laˇ tawˇ ce yaˇ mehˍ. Laiˉ ceuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo paw sha ce awˬ ceuˬ ha sha ceh nu g'aꞈ ca ce yaˇ. A shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ haꞈ cuˇ leh g'aꞈ te ve chehˇ ce hk'a pehˍ vaˇ cawˬ chehˇ ce yaˇ. Hkawehˇ te le k'oˆ ve, a meh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ miˬguiˬ htaˇ lo a shaꞈ teꞈ caˇ ca, hpu shi teˇ ceuˬ haꞈ awˬ tcuhˉ peˬ teh leh a shaꞈ teꞈ ce mehˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'e te ve mvuhˇ kiˇ nehˇ kiˇ awˬ htaˇ lo nawˬ hpu shi haꞈ leh cuˇ leh nawˬ haꞈ maˇ laˇ beˬ ce maˇ heˆ. Nehˇ ce awˬ kiˇ lo nawˬ haꞈ maˇ laˇ beˬ ce maˇ heˆ mehˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ kiˇ lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ haꞈ maˇ laˇ beˬ ce maˇ laˇ lawˬ ce maˇ heˆ. Hk'aˬ lo teˇ ti lo chehˇ le nawˬ kanˉ te kiˇ awˬ te leh leh ve awˬ htaˇ lo neˇ haiˬ nawˬ haꞈ laˇ beˬ laˇ lawˬ chehˇ ce mehˍ. A viˉ a naˍ-oˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nehˬ shaˍ teˇ hk'a neh maˇ te ve, awˬ ceuˬ neˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ pon maˇ g'a. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ pon g'a tuˬ, yaˇ nyi ngaˇ dawˇ law leh laˇ laˬ ce. Liꞈ hpu awˬ tawˉ neˬ chi ve nyi hehnˇ naˉ lo liꞈ hkawˇ kaꞈ ce leh a shiˉ kaꞈ miˬ hkawˇ kaꞈ ce teˇ hpaˍ, a htoꞈ ma te leh hkeh taw taw maˇ G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ ha hpu chi ve sheh k'ai leh chi hkeh hpehˇ g'a ce naˉ. G'uiˬsha awˬ a nyi maˇ mawˇ sheˍ, maˇ tawˇ g'a sheˍ, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ lo a dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw lo shiˍ ca ce hpehꞈ ce lawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ chi hkeh g'a mawˬ ce mehˍ. Yaˇ nyi kaˇ miˇ chiˇ mvuh ce, Liꞈ hpu neˬ chi ve ha laˇ hoꞈ daꞈ ce mehˍ. Nyi hehnˇ hk'aˬ kuˉ hk'aˬ te leh hk'aˬ chiˇ mvuh ce awˬ ceuˬ leh leh, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ce awˬ ha hpu a nyi awˬ hk'aw lo chehˇ leh, shiˍ k'ai chehˇ pa taw leh chi hkeh hpehˇ g'a ce leh kaꞈ chi hkeh yonˍ ce mehˍ. Haꞈ ce a viˉ a naˍ awˬ chawˇ awˬ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, naˉ laꞈ ngaˬ chaw mawˇ tawˇ hkawˇ liˇ a ceh kuˉ kaꞈ ve lawˬ. Hkawehˇ te le k'oˆ ve, chaw mawˇ tawˇ hkawˇ haꞈ le maˇ gaˬ yehˇ leh maˇ gaˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ ceuˬ Liꞈ hpu htaˇ hpaˍ leh yuˬ leh k'oˆ k'ai te k'ai oˇ ve, na g'a ce chaw liˇ cawˬ ce yaˇ mehˍ. Teˇ pehˇ pehˇ a ve hkawehˇ te le k'oˆ ve, chaw mawˇ tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ le Liꞈ hpu haꞈ htaˇ hpu haꞈ laˇ hawˍ daꞈ laˇ cawˇ daꞈ ce, hk'a pehˇ vaˇ cawˬ ce pa taw hk'aˬ ve liˇ maˇ chiˇ maˇ baˇ ve leh henˇ yuˬ yawˬ yuˬ cawˬ ce yaˇ-oˬ. Shu chaw mawˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ce, chi hkeh k'oˆ ce mehˍ. nawˬ venˇ yehˇ awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw haꞈ nawˬ maˇ shiˍ daꞈ hk'e hk'aw lo yehˇ chaw cawˬ ce nawˬ te g'a la. A shu te g'a le. Laˇ k'awꞈ chiˉ ngawˬ a meh nawˬ maˇ shiˍ daꞈ hk'e hkehˉ chaw haꞈ yehˇ chaw cawˬ viˉ gaˇ ce chaw haꞈ a shu cawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ maˇ te le haw law. Chaw teˇ g'aˇ maˇ te la mehˍ, nawˬ maˇ shiˍ daꞈ ce hkehˉ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ haꞈ ngaˬ venˇ yehˇ ce ve a shaw laˬ law law ngaˬ choˬ k'ai shaˍ ve nawˬ maˇ te chaw haw. Hk'e te ve yaˇ nyi nawˬ ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw lo a nyi awˬ hkehˉ chaw hpehꞈ chehˇ ce. K'oˆ lo teˇ g'aˇ g'aˇ a nyi yehˇ awˬ hk'aw lo la ve, nawˬ haꞈ yaˇ nyi ngaˬ venˇ yehˇ haꞈ shawˍ chehˇ law mehˍ leh nawˬ kuˇ viˉ ve, nawˬ kuˇ viˉ chehˇ ce chaw ve hpaˇ liˇ teˇ hk'e k'awꞈ dawˇ ve, nawˬ liˇ teˇ hk'e k'awꞈ dawˇ ve cawˬ nyi hk'e k'oˆ la dawˇ dawˇ tawˇ chehˇ mehˍ. Hk'e te chehˇ pa taw a poˍ nehˬ teˇ maˇ hk'a shaˍ. Teˇ pawˆ hk'a ce, pawˆ htaꞈ chaw mawˇ kehˉ jaˇ ve ce chaw teˇ g'aˇ cawˬ ce te mehˍ. Yawˇ hk'aˬ htaˇ liˇ kanˉ te caˇ ce leh awˬ yanˇ maˇ cuˇ. Hk'aˬ htaˇ liˇ kanˉ te maˇ hpehꞈ ce pa taw yawˇ teˇ hk'aˉ pe teˇ hk'aˉ lo k'ai leh, awˬ chawˇ caꞈ te daꞈ ce te. Awˬ chawˇ caꞈ te daꞈ ce awˬ hk'aw lo hkawehˇ te le g'uˇ ve, yawˇ lehˬ hk'aˬ lo teˇ ti awˬ hk'aw lo shu ve miˇ nyiˇ teˇ hpaˍ haꞈ yawˇ heˍ tuˬ gaˇ ce. Nyi ma yawˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ pa taw leh, teˇ kaˇ pe teˇ kaˇ yawˇ kaꞈ kawˇ toˇ k'ai lo ce awˬ yanˇ hk'aw teˇ hk'aˉ lo gaˇ mehˍ ce hk'e te chehˇ lawˬ ce. Mvuhˇ hpiˇ oˇ lo awˬ teˇ jaˇ ngaˇ lo gaˇ mehˍ, vaꞈ teˇ hkeh awˬ paˍ mawˇ hawˉ leh haˉ daꞈ chehˇ ce a g'a mawˬ ce law. Vaꞈ paˍ mawˇ hawˉ daꞈ chehˇ ce, hpu ve haꞈ g'aw leh piˇ chehˇ ce hpu ve yawˇ g'a mawˬ mehˍ. Hpu shi mawˇ ve haꞈ yawˇ g'a tuˬ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ cuˇ yiˍ dawˇ tawˇ ce te mehˍ. Hk'aw hk'e te dawˇ tawˇ tuˬ le g'uˇ ve chaw, k'awˇ htaꞈ ve cuˇ yiˍ liˇ cawˬ ce chaw hpehꞈ ce pa taw, yaˇ pehˉ lehˬ ngaˬ lehˬ teˇ kaˬ liˇ maˇ jiˇ baˬ. Chaw chi ve teˇ yehˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ yaˇ pehˉ chaw haꞈ leh leh, hkawehˇ te maˇ te le, yehˇ shehˍ hpaˇ chi ve geh lawˇ leh chaw haꞈ tuˬ leh yawˇ chi hk'e yiˍ cawˬ ce te mehˍ. Hk'e te chehˇ pa taw leh mvuhˇ hpiˇ ve yiˇ liˇ yiˇ maˇ gaˇ vaˬ, yawˇ liˇ g'uˇ hpu ve g'a mawˬ leh heˍ gaˇ chehˇ pa taw, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a chiˇ pehˍ lo yiˇ miˬ leh yiˇ zawꞈ chehˇ ce g'uˇ te mehˍ teˇ g'aˇ. Yawˇ hpu oˇ lo yehˇ shehˍ hpaˇ yehˇ shehˍ ma ve hpu awˬ htiˉ htiˉ ve leh oˇ lo haˉ shaˍ hk'aw ti laˬ ce yawˇ hk'aˬ nehˬ mehˉ shiˍ nawˬ leh jehˇ ngawˬ chehˇ ce g'uˇ te mehˍ. Oˇ lo yuˬ leh jehˇ ngawˬ chehˇ ce awˬ hk'aw lo haˉ shaˍ hk'aw ti laˬ ve hk'e a g'a mawˬ chehˇ pa taw leh, yawˇ hkawehˇ te maˇ te le hpu ve maˇ g'a k'ai ve yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suhˍ. Yawˇ maˇ haꞈ leh hk'e te chehˇ pa taw leh chi hk'e te ce g'uˇ te mehˍ. Naˆ miˬ shawˍ teˇ naˆ tuˬ a mehˍ. Yehˇ shehˍ ma oˇ ve awˬ caˇ shiˍ chiˇ ve leh a caˇ teꞈ ve ce law. A caˇ g'awˇ teꞈ haˉ leh leh mvuhˇ nyi tawˇ a loˬ gaˇ mehˍ. Kawˆ a ve ce law, kawˆ a leh leh awˬ hpaˇ mawˇ tuˬ a leh leh, chi tcuhˉ hk'aˬ nehˬ g'awˬ giˉ shiˍ ve oˇ cawˬ. Chi tcuhˉ hk'aˬ nehˬ g'awˬ giˉ shiˍ ve leh leh hk'aˬ nehˬ a suhˉ k'awꞈ ca te ve ce ce mehˍ. Ngaˬ hehˉ mvuhˇ miˬ awˬ nyi hehˉ chaw mvuhˇ miˬ awˬ te naˍ maˇ te naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ hehˉ mvuhˇ miˬ awˬ teˇ hkawˇ teˇ kawˆ cawˬ. Mvuhˇ hk'aˉ ve leh te ve a suhˉ k'awꞈ ca te ce mehˍ. Hk'e maˇ te ve mvuhˇ chehˇ yanˇ awˬ yanˇ gaˇ ve vaˇ hpu chehˇ pa taw leh, a suhˉ leh peˇ maˇ jaˇ maˬ. A suhˉ hk'a pehˍ vaˇ maˇ ca ke la ve te maˇ g'a. Hk'e te chehˇ pa taw leh, a suhˉ ca ve ce mehˍ. Mvuhˇ hk'e teˇ pawˆ htawnˍ chi ve ha teˇ pawˆ lehˬ, awˬ chiˉ awˬ hk'aˬ nehˬ te caˍ ve leh, hk'aˬ lo k'ai liˇ k'ai ve leh te ce ce law hk'e te ce naˉ lo, naˍ liˇ shiˉ shawˍ mvuhˇ gaˇ leh, ve liˇ k'awˇ htaꞈ awˬ hk'aˬ lo k'ai liˇ k'ai loˬ mehˍ. G'uˇ ce ce nawˬ caˇ piˇ dawˇ piˇ ve, hk'e te mehˍ k'awˇ htaꞈ maˇ k'ai awˬ maˇ heˆ awˬ g'a k'ai lo hk'e g'uˇ ce ce law awˬ hk'aw hk'e liˇ k'awˇ htaꞈ ve maˇ jiˇ ce mehˍ yawˇ. Hk'e te chehˇ pa taw yehˇ shehˍ ma ve yaˇ shawˍ yawˇ a caˇ teꞈ chehˇ ce, oˇ ve chi hkawˇ leh ha leh shaw te caˍ ve piˇ chehˇ pa taw leh, ka ve lo leh dawˇ chehˇ awˬ hk'e te chehˇ pa taw leh pawˇ htaꞈ ve maˇ jiˇ leh pawˇ htaꞈ-oˬ, g'uˇ ce ce nawˬ taˇ chehˇ sheˍ, maˇ yiˇ shiˍ leh maˇ k'ai sheˍ g'uˇ ve, ngaˬ ve yaˇ nehˬ nehˬ chi ve haꞈ yuˬ leh leh, a ceh ngawˬ leh ha shaˍ chehˇ lawˉ mehˍ g'a te law. Pawˇ htaꞈ hk'e kuˇ lawˬ cawˬ yehˇ shehˍ ma ve mehˍ. Hk'e te mehˍ, yehˇ shehˍ ma ve yawˇ maˇ lo lawˇ ka nehˬ lo maˇ lawˇ ka lo, yaˇ teˇ hpaˍ ve hkawˇ hpu teˇ hpaˍ ca chehˇ shaˍ g'uˇ ce law. Oˇ hk'e te pawˇ htaꞈ chi yaˇ nehˬ chi leh leh, ngawˬ chehˇ ce ce ngawˬ ka ve leh maˇ lo teˇ hteh lo gaˇ mehˍ, oˇ a tehˬ awˬ ban giˇ ve chehˇ, hk'e yanˇ gaˇ mehˍ. Ci kawˆ k'oˆ a tuˬ lawˬ ce, ci kawˆ k'oˆ a mehˍ, pawˇ htaꞈ ve hkawehˇ te ce leh naˍ yaˇ awˬ yeˬ chi ve, yaˇ ve beˇ kiˬ ca chehˇ g'uˇ awˬ ban giˇ ve mehˍ, ci kawˆ k'oˆ a tuˬ chi lo leh dawˇ ce. Oˇ hk'e te leh pawˇ htaꞈ yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ leh dawˇ g'a ce. Yaˇ yawˇ ngawˬ chehˇ ce ve, neˇ kuˉ ha shawˍ tsuhˇ te ve taˇ mehˍ. Neˇ kuˉ ha shawˍ tsuhˇ ce g'a hawˇ te ce. Awˬ yeˬ ce k'oˆ a mehˍ, a lo, nawˬ yaˇ ce g'a hawˇ ce ca beˇ maˇ g'a g'a ce yaˇ mehˍ leh, hk'oˆ hk'e te leh beˇ liˇ beˇ maˇ g'a g'a awˬ cawˬ k'awꞈ yeˬ. Hk'e te ce mehˍ pawˇ htaꞈ ha naˍ ngawˬ ce, pawˇ htaꞈ-oˬ, g'a ce nawˬ a ceh ceh liˇ ca mawˇ ca te g'a hawˇ la, g'a te hk'e te maˇ k'awꞈ htawnˍ ve. Hk'e maˇ maˇ awˬ maˇ piˍ maˇ hpehˇ haw ve g'a te, a ceh ceh hpehꞈ chehˇ mehˆ g'a te. Hk'e te ve hk'oˆ hk'e g'a te lo leh maˇ meh naˉ lo shawˉ piˍ kuˬ chaw taˉ ve a g'a cawˬ. Shawˉ piˍ kuˬ naˉ ve chaw taˉ ve leh, mvuhˇ hk'a neh caˇ k'oˆ hkiˬ haw, g'oˇ chi htawˇ peˬ awˬ nuˉ haw mvuhˇ hk'a neh tcuhˇ leh te g'a cawˬ. Mvuhˇ hk'a neh cawˬ ngawˬ ngawˬ maˇ meh. Yaˇ shawˍ nawˇ chehˇ teꞈ chehˇ, chehˇ neˇ yaˇ chehˇ lo g'a cawˬ meh. Hk'e te chehˇ pa taw chehˇ teꞈ chehˇ neˇ yaˇ ve hkawˇ te lo le g'oˇ ve, oˇ neˇ haˉ g'a guˬ law g'a cawˬ. Hk'oˆ hk'e te g'a guˬ law le g'a meh.